O le faalauiloa le Taitaifono o le Komiti Faafoe o nisi o faafitauli i totonu o le Faalapotopotoga o Faaputugatupe mo le Lumanai Manuia o Tagata po o le NPF, ia Panoa Papali'i Tavita Moala, ua lagalaga ai manatu popole o le toatele o le atunuu i a latou teugatupe. Ua faaalia ai lo latou naunautaiga ina ia faia se faaiuga vave a le Malo i lea tulaga. E oo lava i nisi sa avea ma faipule o le atunuu i lalo o le faigamalo a le HRPP, ua manatu o le taimi lenei o le tulai mai o le Malo e fai lona tiute e tatau ona fai. O se tasi o faifeau sa galue i se tasi o faletupe, ua manatu ua tatau foi i le Malo ona faia ni tusi taofi po o stop notice mo tagata faipisinisi uma mai fafo mai so o se atunuu o lo o i ai nonogatupe i le NPF e taofi ai i inei seia maea ona totogi a latou aitalafu. Na faaalia e Papali'i Panoa Moala i se faatalanoaga ma le Talamua Media, ua i ai le tusi e taofia ai se alii faipisinisi mai Saina e $10 miliona tālā lana nonogatupe na fai e le NPF. Ina ua lipotia i lona toalua Samoa o lo o tausola ma le atunuu, ae ua popole po o ai a totogiina lenei aitalafu. Na faaalia foi le tuuina atu e lea alii o se tupe e $4,000 i le Pule Sili o le NPF, ina ua aami e sau e faatalanoa lana nonogatupe, ua silia ma le miliona tālā e le i totogia. E le i talia e le pule o le NPF lea tupe, ae na nofo ma tuu i totonu o le nonogatupe lea e le i totogiina lava. O le taimi nei, o lo o malōlō le alii Taitaifono mo se taimi, a o faagasolo suesuega i le faasea a le aufaigaluega sinia a le NPF, lea na faia e faasaga ia te ia. Ma o nisi o lenei aufaigaluega sa aafia i le faiga o nonogatupe, lea e aofia ai le nonogatupe a le faipisinisi Saina, lea ua taofia nei e le toe malaga ese ma Samoa.